Voilà. Fidèles téléspectateurs de l'émission Fara Fara, beno ke landaka beto partout dans le monde entier. Bubu yayi, beto me kwiza na numéro ya impa. Awa beto kele na quartier Guzi, certainement ba avenue, ba cellule. Donc, mu ke na maîtrise na yawu ve, mais kuzanga ve muntu yina ke kwiza expliquer beto très très bien awa beto me telema ya kele avenue nini, to beto kele na cellule nini, mais néanmoins, beto kele déjà na quartier Guzi, na commune ya Kabondo, na province ya Kongo Central, ville de Boma, et République démocratique du Congo. Comme beno me mesanaka kulanda toujours ba découverte ya émission Fara Fara, beto yayi me kwiza. Beto kwiza découvrir quartier Guzi. Awa beto kele na avenue nini, beto ke zaba yawu ensemble na beno, munu na beno beto ke découvrir yawu. Kwaku beto kwiza solula, beto zaba ba difficulté nini ba ke na kukutana yawu kwaku. Certainement beto na mona mabanga me mena, tuzaba ve wa mutindu. Donc, kwaku, ba me tubila munu mambu kele mingi. Mais munu mosi, moyen mu kuwa kuzaba mambu yango ikele ve, mais kintwadi na beno, kintwadi na yina beto ke bengaka guide. Yandi ke kwiza expliquer beto, yandi ke kwiza décortiquer ba difficulté nyonso ke na beto kwaku. Ingénieur Alain, d'emblée, mu ke pesa ba salutation na équipe nyonso ya Fara Fara. Là, je vois leader des leaders, Maman Célestine Ntula, et pourquoi pas Jean Kia Mukelenge, Yvette Nzinga Dukula Biau, et Alain Poba derrière la caméra, et yandi ke na kusunga beto samu ti beno kuwa kulanda beto na mbote mbote nyonso. Voilà, mu ke kutana na guide ya munu ya kilumbu bubu yayi, mbote papa. Mbote papa. Comment mavimpi? Non, mavimpi ke mbote fioti, mbosi nge. Munu pe mwa ça va. Est-ce wapi me katuka papa? En tout cas, beto ke na kutambula beto, ke na kutambula toujours na cadre ya ba émission beto ke salaka ya découverte. Beto me kwiza kubwa awa, beto me mona nge nge me telema, beto me tuba peut-être ya ke une occasion, beto solola ntete na nge. En tout cas, ya ke matondo mingi. Parce que beto ke sosaka ba mambu yayi. Ah bon? Po beto kwaku vraiment neti ya ke kwandi Boma ve. Oh. Ba me zimbana ba beto. Tala mutindu façon ba nzila ke. Matiti beto ke katusaka beto. Très bien. Beto ke katusa matiti, mais ya manisa bima diaka. Parce que kana ba me bongisila beto balabala yayi. Balabala yayi ke na ku englober tout au plus ya ke na quatre avenues ke kwaku ya ngolo. Oh. Bantu ke mingi. Yayi yawu ya ntete avenue Kizu. Ya zole me landa avenue Nzobo. Ya tatu me landa kuna avenue Conseiller. Ya iya ke kuna na ntwala Kitomesa. Donc population nyonso ke na zulu kuna, balabala mère yawu yayi. Mais ba député nyonso tu beto ke mona kwaku, ba ke sauter ke na beto nzila mosi awa. Mais na ntangu zona koka diaka, nini ba na kusosa, beto voter bawu. Ku voter beto ke voter bawu, yawu kilumbu ya ntete na ya nsuka ba ke mona ba côté kwaku. L'heure ba ke sala luta, abu pia ba me kwendidila. Oh, beto ke sala pidia ye, oh, beto ke monisa plan ye, beto ba luvunu, beto zona ya diaka ve. Kana ba zona ve kukwiza sunga beto, c'est que ba zimbana ba côté kwaku. Ou bien kana na ba force ya beto, beto me sala mwa bipont beto. Après bawu, kwakala, kwakala. C'est que beto ke kitisa ba na ba terrasse, beno luta beno. Parce que na pont beto ba ke diata yawu. Voilà, merci. Je crois que me comprendre pression, ou sinon nganzi kele, puisque papa me mona une occasion ya kukutana na Fara Fara, na micro ya Fara Fara, direct, tumu banda kutolumuna, beto nge tuba ve dimwe nkumbu, ne nani nge kele kwaku. Merci beaucoup, papa. Nge me kamona diambu yina kana kufuluka na ntima ya kele. En tout cas. En tout cas, ya fwana tumbu pesa déjà na nganzi, na kiese, parce que ya kumona beno. Sambu beto tuba yawu, bantu nyonso tu bamona, bakuwa. Dizina munu ya ke Papa José Timba Soki. Mu ke chef d'avenue, ya avenue Kizu. Ok. Donc, yawu me tumbu bakila mu mosi ngolo ya kutuba. Donc, papa chef de l'avenue, beto me comprendre que déjà nganzi yina, donc, sunani tumu tuba déjà, en tout cas, donc, beto ke ensemble na papa chef de l'avenue, papa José, yandi kele responsable na avenue yayi. Donc, kintwadi na yandi beto ke tambula, beto ke solula mambu me tala avenue. Mais avant tout, beto continuer na nge yo papa, puisque mu na kumona ba terrasse kele, mu na kumona ba mabanga me buta, donc, ba difficulté kele mingi na beno kwa. Ba difficulté kele mingi. Ni ba difficulté yango ya na kusosa, Kana bantu kele lenda sunga beto. Très bien. Ba me ka banda kusunga beto neti na ba mwa ba pont yayi, mwa ba bus. Mabanga yina me manisa bima, beto ke na ba casseur ya beto. Beto ke sala kwandi yawu na maboko. Comme ça, ne fût-ce que moto ya pamba ya koka kuluta. Muntu me kuma na mpasi na zulu kuna. Faut beto bimisa ntete na Nkanda Pakasa. Faut beto nata yandi ntete na zulu ya Seka Mbote kuna. Maintenant, expliquez ntete, heure muntu ke belaka, wa muntu beno ke bimisinaka na Beto ke monaka mpasi na ba jeunes ya avenue. Faut kusala yandi na kiti lokola na tama-tama. Simba kiti, bosi beno me banda kuluta malembe malembe na ba terrasse kiadi mingi. Beno, donc, mbevo bika yandi na kiti, beno kita na maza yina ya kipoto, sambu beno koka kuluta, bosi beno kuma na Prince, beno baka moto to voiture. Vraiment, ya ke kiadi mingi. Ya ke na beto kwaku, ya vidé ntete ve. Parce que batwadisi ya beto kima ba na kunata politique ya bawu ya ba na kunatina beto tii na ba avenue. L'heure ba ke sala laka beno. Voilà. O beto ke na kusala pidi yayi. O beto ke na kwiza sala plan. L'heure ba ke sala mukongoni ya kukwenda mvimba yawu yi. En tout cas, merci papa de l'avenue. Beto ke na kucontinuer kwandi nge, beto me mona mama me telema awa. Sûrement, ni ke na parcelle nandi to mbote. Mbote, papa. Dizina nani? Mamuke. Mamuke. Nge ke zingilaka kwa? Nge vwanda kwa na quartier. Ah bon? Mais beto na kumona neti saleté na ntwala inzo nge vwanda. Matiti beto ke katula ya ke butaka. Quartier ba zona ba pe ve katula ba matiti, ba zona ba ve sala ba salon. En tout cas, ba problème nini ke na beno kwa na quartier? Kwaku nzila mpasi. Sa nge me kavwata, sa nge baka moto, fwete bima ntete ntama kuna, mais nge fwete kwenda na Bwinti, nge kwenda na Lukubu, ntama trop. Sala nini ba moto ke na kota ve kwa, sala nini pont kele ve, nzila ya imbi. Allez, batata ba député, ba kota baka ba député kaka ya inwa, ya inwa. Beto ke na nsatu na ba, ba kwiza sala beto kisalu na avenue ya beto. Pour ça beno tala ba nzila, ba nzila imbi, onti moto ke kota, na minute ya muntu grave. Ya ke sosa beno kwenda baka ntete moto ntama, beno kwiza muntu le kufwa. Ta nzila ke ya mbote, ba moto ke na kuluta, nge le tu bo bimisa muntu, ba me tu baka moto facilement. Nzila ya imbi, mambu nyonso ni kituku. Mais na ntama camion ba na kota kwa? Na ntama camion ba na kotaka. Oh. Ntama camion ba na kota buti bo. Beno tala ntete nzila ta beno. Nzila mosi ya imbi, batata vote kaka na inwa kaka ba arsa kele. En tout cas, merci beaucoup, maman. Nani kutu diaka dizina nge? Mama Mamuke. Mama Mamuke, voilà. Beno ke na kumona ke population ke zingilaka kwaku ba kele vraiment ya kudasuka. Donc, beto ke kita, beto tambula, puisque beto na kati ya émission Fara Fara, na découverte ya beto, beto ke salaka, beto ke se limiter ke kaka place mosi ve, mais il faut beto tambula, beto visiter avenue wa mutindu ya kele, puisque ba me tubila beto ba difficulté kele mingi, surtout ya nzila. Déjà na ntwala beto kuna beto na kumona papa ke déjà ya malade, mais tala façon ba na kunatina yandi kuna, donc beto me comprendre que ba difficulté kele mingi kwa. Papa chef de l'avenue, nge yo zaba nzila, nge yo ke nata beto, mu zaba ve, nge ke monter se to nge ke kitisa beto. Biso na kwenda malembe, malembe. Ok. Tala menaka na moto vwandaka. Muntu ya malade, tala muntu ya malade. Papa chef de l'avenue, yayi ya kele passerelle, mabaya ba kwiza tula to koma? Papa, yawu beno tadila beto. Beto wana pont yayi, kana pont Maréchal, kana pont nini, pont yayi, yawu yayi pont ba ya kusadila. Donc, awa ya kele pneu ya moto meka kwiza awa. Beno mosi beno kena kumona. Ya fwana dinda. Donc, moyen kutu ya luta kele ve. Mais yawu yayi pont Maréchal beto ba sadilaka beto. Maintenant na beno mosi, comme de l'avenue, beno pense ke ve na kusala mwa quelque chose, beto kita beto. Beno mosi beno kena kumona mutindu ya ke propre. Oui. En tout moment, beto ke kwaku na ndimba ya pont ya nini, ya terrasse yayi. Parce que beto ke vingilaka tantôt jour yina député ntima kiadi le kwiza. Moyen beto vwandaka na poto-poto ya kukatusa yawu. Ikele ve. Donc beto ke katusaka yawu chaque jour, yawu beno mona terrasse yango ke soin mutindu ya. En tout cas, merci, papa. Me comprendre nzila ke vraiment pasi kwa. Batala, muntu ke maladi, kena kutambula na ba difficulté. Aïe, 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 tala mutindu ba na kunatina, donc ya kena kusala mbote ve, hein. En tout cas, bampangi nyonso ke na kulanda émission Fara Fara partout na monde. Awa beto kele na quartier Gouz, beno kumona ke nzila kele ya kufwa. Nzila kele ya kufwa. Muntu kana na kubela kwaku, il faut ba difficulté samu ni bima na balabala. Tala maintenant, beto na kumona papa ke na kubela. Mais ça fait mal. Ça fait mal au cœur, vraiment. Ça fait vraiment mal au cœur. Donc, Papa José, nge yo kele responsable de quoi? Tu peux comprendre que nzila kele pasi, beto na kumona papa, mutima yangu na kinani, donc là, ikana muntu ke grave, c'est vraiment difficile. Ya, mu na kutubilaka beno. Tala mabanga. Mabanga yayi kana moyen kele. Beto mosi kaka na avenue, beto ke buka yawu kwani, mais ata beto me buka yawu. Ba caniveau yayi muntu lenda sadila beto yawu, sambu maza bika kwiza diaka na ba terrasse yayi ikele ve. Mais kima kaka ba na kuvingila, beto voter bawu. Beto voter bawu. Beto ke voter beno, besi beto nkangu, bénéfice ya beto ya kele nini? Bonjour, papa. Bonjour, papa. Nge mona singa ina me tauduka vana. Bosika na munu mbevo vwandaka vana, mutindu zonaka sotele. Hein? Singa me doduka na kati ya nini? Muna télévision katuka vana. Donc, bato ya SNEL ni kwani kusala kima. Beno kukwenda tubila bawu. Basudi quand même ba torsadeur, ba torsadeur ya pamba, compagnie neti SNEL lenda sumba ve. Hein? Basinga ni ya ye, nini na nini. Hein? En tout cas, diambu ya ke na kusala pasi vraiment, tala papa ke na kubela. Munu mbevo vwandaka vana. Hein, amu titini muzo sadila. Alu kuziki, est-ce que bawu zo zikisa mu? Hein? Ya ke na kusala pasi, papa ke nani malade, mais apparemment SNEL me abandonné ke kisalu nandi, SNEL ke kipe ke kisalu nandi. En tout cas, papa de l'avenue, il était un problème en tant que de l'avenue. Parce que kutalaka mambu SNEL ke na kusala. Singa me kubwa. Mais SNEL, beno lenda tinda ba invitation. Nge ke mona pe ba ke bula kala. Beto kuma vana. Ya me bo kudisila beno sambu beto kuma vana. Voilà. Me dengadalaka singa neti Biemba. Oh. Samu na nini, suivi ya bawu ke mbote ve. En tout cas. Mais kima bawu me zaba. Kwiza zenga ba courant na bayina ke nwana kufuta. Pesa ba facture. Mais suivi ya ba bibodi ya basinga bawu, moyen ba changer. Kelele ke kwiza kuma ya kuchanger basinga. Beno mosi, o beno cotiser, o beno cotiser, beto ke zona sumba. Mais comment entreprise neti SNEL, il faut balomba diaka quartier ou soit avenue, ba mosi cotiser, sa basumba singa? Yawu mambu beto ke na kumona kwaku na commune de Kabondo. Yawu bapasi beto ke na yawu kwa. Ah, en tout cas, singa ngo côté nini ya ke? Ya ke na ntwala kaka awa. Comme ça, lokola beno me kwiza. Beno kwiza mu monisa beno. Ya ke na courant. Ah bon? Courant kele ti beno ke kumona pidi yayi. Courant kele. Aïe, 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 aïe. Ya me zenga na courant. Beto bana Boma to, bana. Bien-aimés de Dieu, nous avons entendu parler de vous en bonne part. Mais au point où vous êtes parvenus, faites encore ce qui est mieux pour la gloire de Dieu et le salut des hommes. Tulimbu. Samu na repos ya nini ya mumba kite mutula vana kana mpeve kele. Hein? Kana ya kuilaka mwa mutindu zonaka se sauver le. Hein? Beno ke nwanina kimfumu, kudia kaka mbongo, ale kisalu kusala ve. Hein? Baninga beno na ba pays étrangers, ba torsadeurs ba manisaka changer partout. Hein? Mais beno basinga yayi kana ya opsi ni kubonaka bakila ya. Yayi NV, yayi. Beto me kuma place singa ngo me kubwa, mu zaba ve singa yayi. Ah, mais courant kele. Courant kele, courant kele, ti beno kumona pidi yayi. Oh. Kutu, attention, bampangi. Mais depuis suka ina SNEL ni kwani? Depuis suka, donc, bana kumona. Ah. Mambu ya kele mbote ve. Comment singa ke zenga na ntwala ya bayinzo ya bantu play, mais SNEL ke sala kima ve, et puis ba ke kwenda sosa ba ke monana ve. Ya ke na kusala mpasi vraiment, papa de la ville. Vraiment, ya ke kiadi mingi. E ti nge na kumona plan, ya kele ve ke courant, ke courant kele. Depuis ntama beto banda kutinda ba. Donc, même inti yayi nge me kasimba yawu. Kusimba ve mpangi, sinon beto ke kwiza baka na mambu ke ba journaliste ya ngana me kwiza fwila kwaku. Oh, ça, ce n'est pas possible. Vraiment, ya ke kiadi mingi. Combien de fois bantu fwana kwenda bokila bawu, ba kwiza. Po beto me zaba d'habitude chef de poste ya cabine ke zengaka courant, en tout moment, s'il y a un problème, yandi ke vana. Ba me katuka vana, sosa, sosa, yandi kele ve. Maintenant, ya me kuma, beto mosi bantu, beto kuma ba de poste, mwa kubima diaka kele ve, faut kusurveiller bana, na muntu yina nkaka zaba ve ke, mpangi, keba kupusana kwaku kati beto ke play. Courant ya kudengarala na zulu. Mais neti bantu ke na lupangu yayi awa. Bantu ke na lupangu yayi, donc, moyen kubima na nganda awa kele ve, neti, vraiment, ya kele, nge mona ve ba me telemaka, fallait ba kuma encore ba ke baba muntu ya muntu na maladi. Wonga po lokola mvula fwandaka. C'est ça. Ntoto me kuma mwa madidi. Ya lendaka kuma ke, na bawu ba me kwiza kangimina donc. Beto vingila fioti, beto me tinda diaka ba jeunes kuna, sambu ba kwiza, ou bien ba zenga ntete ata kuzenga ya pamba courant. C'est ça, comme ça, en tout cas, merci beaucoup. L'heure ba ke kwiza, ba ke zaba. Ah, ya tala ba difficulté ke na beto na RDC, na province ya Kongo Central, plus précisément na ville ya Boma. Awa beto kele na commune ya Kabondo, na quartier Guzi. En tout cas, SNEL ke na avenue Champutu, SNEL me mutu ba me abandonner bisalu ya bawu quoi. Comment SNEL ke kanga bureau, ke kanga chef de poste ke monana ve pendant que incident ya grave me salema côté kwaku? En tout cas, papa de l'avenue, attention, hein, bana, attention. Keba kusimba ve ni kima, sinon ya ke sala dégâts grave awa. Voilà, papa de l'avenue. Beto ke continuer nzila ya beto, samu ti beto continuer kuna na ntwala, beto na kumona ba place ke, voilà, mbote mingi ve. Voilà. Na tika vwandaka zandu yina nene, vwandaka zandu me vwanda na kati kwa. Ya, beto fwana kuma mu monisa muti me kumina zandu me kumaka, donc, ni ku comprendre va muti mu fwa expliquer beno. En tout cas, beno kumona beno mosi Boma mutindu ya me kumina, Boma me nuna. Vrai kununa. Bantu fwete kwiza sunga Boma. Kaka beto me butukaka na Boma, beto kaka bana Boma. Beto bika sosa ke bantu ke katuka kani wapi, ba kwiza aider Boma. Même pas, ya ke simba ve. C'est toujours nous-mêmes, les ressortissants, les vrais bana Boma, les vrais Congolais. Beto fwete sunga bwala ya beto. En tout cas, merci papa de l'avenue. Beto me continuer nzila ya beto. Beto kwenda. Tulimbu. Kwanga kwetu, nzingulu imboti. Tulimbu. Kwanga kwetu. Tulimbu. Kwanga kwetu, nzingulu imboti. Vaibwabu. Tukulu tombila mu zina di Mfumu Yesu. Tukulu tombila mu zina di Mfumu Yesu. Sianu diaka ngolo mu mpanga Boma lutini. Sianu diaka ngolo mu koma ntwala. Sianu. Sianu diaka ngolo mu mpanga Boma lutini. Sianu diaka ngolo mu koma ntwala. Kitinu tudidienu kwe. Kitinu tudidienu kwe. Na kuna, tuna kuna, na kuna lufwete na kuna. Voilà. Beto na continuer nzila ya beto, mutindu be me zabila beto, beto na kutambula. Beto me mesana kutambula na insi ya mwini. Bubu beto me kwiza swama na insi mwa mandalala ya ke na kusunga beto fioti. Puisque soleil kuna me telema de ngwi. Mpasi kaka. Papa José, beto me telema awa. Mu zaba ve kana nge ke na mwa diambu ya kutubila beto, po nge me telemisa beto awa. Mu ke na diambu ya kutuba, mambu lezanga ve, mu tubilaka beno banda ntete ke mambu lezanga ve beto kwa. Parce que kana mambu mezanga, c'est que beto ke mbote. En tout cas. Baba, nani sable ya beno ke na kumona? Oui. Oh, ya ke na parcelle ya ngana. Ya ke na parcelle ya ngana ve. Ya ke tout simplement lokola entrepôt. Ah bon? Beto kusalaka yawu entrepôt. Député sumbisa beto ya, me sumba nandi bien sable. Ya vwandaka mingi. Me sumba sable, sumba ba caillasse. Oh non, beto ke na kwiza banda kisalu. Depuis mvula ke na manisa diaka. Mvula ke na manisa. Mbongo yandi pesaka. Ne fût-ce que yandi monaka beto ntima kiadi, mais L'heure yandi me sala tuba, depuis yandi me kwendaka. Beto kena ku comprendre ve. Yandi me suka nandi, to yandi ke kwiza. Maintenant, objectif ya caillasse yango na mabanga, ya ke, disons na sable, ya ke sa nani? Ya ke sambu na pont yina fwana beto fwandaka. Ok. Fwana yandi sadila beto ma pont sambu beto continuer kusala na maboko, basalongo beto. Sambu ya permettre ne fût-ce que ata moto. Beno mosi me mona, tata kena kuluta, kukuruka. Ntama ni me katuka kuna ba ke soigner ke yandi. Mina kana nzila fwandaka ya mbote. Sinon, même monter na moto, bana kwiza nataka yandi malembe, malembe. Yau beto kena kubula tata député. Nge me sukila nge na nzila, to wa mutindu. Parce que ntangu yayi, ya kele lokola nketu, mai mu fwana muna bakala, ikele ve. L'heure mu ke kwiza kwela munu, bosi babakala yina fwandaka mona munu na nkanda ya me kuma kubokila bokila. Wana na ntangu yina, mai beto yamba beno diaka, ikele ve. Faut beto siama. Donc, comme beno ke déjà na caillasse, beno ke na sable, en dehors ya papa député yina sumbaka yau, bantu nkaka ya ntima kia lenda kwani monana. Lenda monana kana wapi sika ba ke, parce que mina faut mabanga. Oui. Ciment, mwa ba barre de fer, yau nde. Parce que na ntama ntama ba salaka mwa bipongo par rapport mutindu quantité ya bantu fwandilaka kwaku. Mina, ok, na kilumbu comme bantu kena kubwelama. Quantité me bwelama, faut kuzibula yau samu na mwa ba saleté ke katukaka na zulu kuna, na ntangu yena kuluta, mwa ya kangama diaka na pont fwana, ikele ve. Yau yina kena kusala beto mpasi mingi. Mais, bika Nzambi sunga, kosi yandi na ke kota na mintima beto. Yandi sadisa beto. En tout cas, merci beaucoup, Papa José. Beto ke toujours ensemble. Beto me katuka ya kuswama. Abo, beto na beto na kubima. Kuna kele mwini de ngwi. Mpasi. Émission Fara Fara, tala place beto na kumona. Mpasi beto na kumona, samu na kusalila beno ba émission ya ba découverte yayi, parce que ya kele facile ve. En tout cas, ba papa me telema, mbote papa. Comment? Ça va. Ah, beno mpe beno ke zingilaka kwaku? Ah, dizina nani? Dizina Papa Ngoma. Papa Ngoma. Ah, ok, donc, me mona ke beno me zaba mwa kikulu kwaku. Beto me zaba mwa ndambu. En tout cas, beto ke solola na ntwala. Beto kwe. Matondo mingi. Nakuna, nakuna, lufwete nakuna. Tulimbu. Wanga kwetu. Tulimbu. Wanga kwetu. Nzingulu enu imbote. Tulimbu. Wanga kwetu. Tulimbu. Wanga kwetu. Nzingulu enu imbote. Fai bwabu. Tukulu tombila mu dizina di Mfumu Yesu. Tukulu tombila mu dizina di Mfumu Yesu. Zanu diaka ngolo mu vanga mu malutini. Zanu diaka ngolo mu koma ntwala. Zanu. Zanu diaka ngolo mu vanga mu malutini. Zanu diaka ngolo mu koma ntwala. Vraiment, papa, beto ke na kiese mingi lokola beno me kotela beto bubu yayi kwaku. Donc, ba tata beto nyonso faut ya manisa. Parce que kana nge na kumona parcelle yayi. Parcelle mosi abandonnée. Ya vwandaka ntete na inzo. Inzo mvi ya vwanda kwaku ya kubeba fioti. Beto bokidisaka bantu kuva inzo. Beno kwiza bongisa. Beto kwiza bongisa. Ba kwiza, ya vwandaka centre d'accueil samu na ba dongola meso awa. Ya vwandaka centre ya bawu, ba ke kwiza na inzo ngo kota, kunwa diamba, kunwa babima, banda sala mambu ya imbi. Mais Nzambi lokola yandi ke nani Nzambi. Yandi me bwisa inzo ngo na mvula. Mupepe ya me kubwa. Mais depuis ya me kubwaka, ça fait presque 3 ans. Matiti comme ça. Bokidisa muntu kuva parcelle yayi, yandi ke salaka na mairie. Na mairie kuna yandi ke salaka. Na 8 yandi ke vwandaka. Nkumbu na yandi ya me zimbana fioti. Kwiza katudisa matiti, zengisa matiti, ka kwaku pe, nge kuvwanda na 8, beto kuvwanda kwaku, kwaku pe bantu ke kwaku. Kutuba ve kaka na 8 kuna nde ke bantu. Banyoka epai. Ba incident, ba dongola meso me kota na nsi ya matiti awa. Ah, nge na kumona, mwa ndimba ke awa. Nge ke tumu sutuka muntu me bima na matiti awa. Basona, ya, beto kena, ana mona na kutu ve. Yandi ke tina tinaka kukwiza kwaku. Yau beto me mona, beto ke zona kwenda bika déjà rapport na mama bourgmestre, yandi nata na Mama maire de la ville, ba kwiza tekisila beto yawu na ba jeunes ke na besoin ya kutunga. Ba teka yawu, l'État tekisa yawu. Parce que comme ça, muntu yina ke sumba, yandi baka courant tala nzila. Matiti me kuma tii na nzila na kati ya balabala ya l'État. Mina bantu yayi kuvwa ngambu yayi kwaku ba ke na kunwanaka fimwa ve. Partie nyonso ya nzila kele, balabala ya l'État kele. Mais tellement ya ke parcelle abandonnée, moyen matiti katuka, ikele ve. Kutu mwa ndambu yayi ya bantu ke na kizunga, bawu ke zengaka matiti yayi nge na mona. Ya beno monina ya kukita fioti. Kana prix na ve awa finda. Vraiment, ya na pesa beto kiadi mingi na ntima mambu yayi. Mais heure nge ke kwiza tekisa yawu kwaku na beto basi, muntu kufwa ya me monana kwani. Ya kele tout à fait muntu ya dilawu. Nge me kufwa muntu ya dilawu. Famille na yandi bosi ya me mona. Mais heure na kusala mambu ya imbi na balabala, nge le zaba kutu ve ke bawu kufwa yandi. Donc, yawu papa journaliste, beto me bokidisila beno. Beno sunga beto. Po beto kwaku ya ke ba audio. Mais lokola ya me kuma na beno, ya me kuma mena visuel. Ya monana, sambu bamfumu yina ke na zulu pe ba kuwa, ba mona. Matondo mingi tata journaliste. Wakabuna Nzambi kantilo. Wakabuna Nzambi kantilo. Tuba basantu, busantu bwenu busakisa nza. Tuba. Mwa bisalu beto ke na kususila ba député, yawu yayi. Nge mona mwa terrasse yayi. Ya kele, sinon beto timuna ya diaka fioti, kitisa yawu, tunga sambu matiti yayi maza luta na zulu na kati-kati. Sambu nzila bika beba. Tala mena école ke awa, bana classe ke awa. Ata mwana kazi na kabaka transport nani. Wa mutindu transport ya ke kumina kwa. E wa mutindu mena effectif fwana vanda na école. Samu na nini? Banzila beto ke na kusosa kwaku, banzila ke ya mbote. Samu na nini me simba banzila, ba pont? Parce que kana banzila, ba pont kele, beto mosi ngolo kele ya kusala kwandi ata na maboko na ba pikasi, ata moto ya kukota. Mais muntu ya ntima kiadi monana ntete ve. Lokola ya kuma ntete ve ke beno voter munu numéro 7. Ntangu koka ntete ve. Na yawu yina beto ke na kumonisa, beno monisina beto yawu na ba télévision. Ka kwaku, moyen kutu muntu zaba ya, même bamfumu beto ke. Po ba ke kwizaba ve kwaku, ba zaba ba ve, ba ke kuwaka kaka. Ba zaba ve mutindu banzila ya ke. Matondo. Busantu bwenu busakisa nza. Tulimbu. Wanga kwetu. Tulimbu. Wanga kwetu. Nzimulwenu imbote. Tulimbu. Wanga kwetu. Tulimbu. Wanga kwetu. Nzimulwenu imbote. Vaibwabu. Tukulutombila mu zina di Mfumu Yesu. Tukulutombila mu zina di Mfumu Yesu. Zanu diaka ngolo mu vanga boma lutini. Zanu diaka ngolo mu koma. Voilà, bampangi bilandi ya émission Fara Fara, beno ke landaka beto partout na monde. Tala ti beto na kutambula toujours na insi ya mwini ya ngolo. Beno mona muti beto na kukota, kwaku beto me katuka, beto me mona ba difficulté yina ke na ngambu yina. Awa beto me telema, sûrement beto na kumona ya ke apparemment mwa terrain, mais d'un côté à l'autre, nzila me nata play. Ba me tubila beto, wenze ya nene me vwandaka côté yayi. Beto zona beto kuma place yango, si réellement wenze ya ke vwandaka, to ya ke vwandaka ve. Beto ke kwiza découvrir yawu ensemble na beno. Mu ke kaka toujours munu mosi ve, mu ke accompagné na papa de l'avenue, papa José, et yandi ke na kunata mu na manima na yandi. Mu ke diaka na deux costauds, deux bapapa ya kuyunduka, ya kuyela, bawu diaka me zaba fioti disolo, ba ke na ku accompagner munu samu ti mu kuma na marché yina, vana munu na beno, beto ke zaba na kukabwana, samu na émission ya kilumbu ya bubu yayi, samu na découverte ya kilumbu ya bubu yayi. Ingénieur Alain Poba, merci samu na kisalu nge na kusala. Et big dédicace na maman Célestine Ntula, leader des leaders. Bambote bisika nyonso na kulandila beto. Voilà, beto yayi me kwenda. Busantu bwenu busakisa nza. kwetu, nzingulwenu imbote. Tulimbu. Kwanga kwetu. Tulimbu. Kwanga kwetu, nzingulwenu imbote. Vaibwabu. Tukulutombila mu lizina di Mfumu Yesu. Tukulutombila mu lizina di Mfumu Yesu. Zanu diaka ngolo mu vanga boma lutini. Zanu diaka ngolo mu koma ntwala. Zanu. Zanu diaka ngolo mu vanga boma lutini. Zanu diaka ngolo mu koma ntwala. Ah! En tout cas, Papa José, matondo d'abord, beto ke vutusa samu na nge, puisque kutambulisa beto na insi ya Munya Ngolo Play, ya ke facile ve. Awa beto me telema, awa nini vwanda? Awa beto me kuma, ya kele wenze ya nene vwandaka awa. Oh, wenze ya nene nge na kumona ya me kumaka neti dibwala me katukaka, mais ya vwandaka wenze, zando ya katula katula. Ah bon? No, banzila nyonso tina beno me mona, mu me monisa beno ba pont, c'est que ba camion yina va kwizaka sa na kubika ba mama yina va kwiza katuka na kukita na ba Mayombe, kwiza tekisila na wenze yayi awa, wenze ya manga. Ya vwandaka benda bika. Ok, wenze ya manga. Voilà, wenze ya manga nde yawu yayi. Ere ba me sala bika na wenze ya couvent, parce que wenze ya couvent vwandaka diaka ya nene. Nene. Ba me bika ba mama yina ke kitilaka na couvent, ba me kwiza diaka ba yaya wenze ya manga, camion me kwiza bika bawu. Mais tala façon ya me kuminaka suite ya banzila kele ve. Donc na ba mama manga na ke tekisa ba me tumbu tina. Donc, maintenant, wapi ba me kwenda? Ba me bimaka na balabala kuna ke Prince. Oh là là. Lokola konso diambu ke sosaka quand même, ata mutu mosi, ata inzo mosi, tala mama ke vanda. Yandi kaka mama me bikanaka comme wenze ya manga, donc, na kati nini. Yandi yayi. Donc, meza yayi, ya vwanda ba meza tii kuna. Meza yayi kaka muti ba ke tubilaka ke nkulu nkulu me bikanaka. Sambu, dibuku dibwala bika zanga mutu. Yandi kaka meza yayi, donc ba meza muti me monina ya vwandaka mulongo zole, ya nkaka façon yayi, ya nkaka ngambu yayi kwaku. Mais mosi kaka meza me bikanaka awa na wenze ya manga. Bika ntete beto yuvusa mama. Mama, bwe? Oh, ça va, noko, na nge? Ah, ça va. En tout cas, beto. Budi ntete disolo awa, nge me bikanaka nge mosi. Est-ce que vente ke wa mutindu, nge na kuteka to kuma? Vente ke kwandi, mais muti beto vwandilaka, en tout cas, ke vwandaka diaka ve. Ah. Beto me kuma kuvingila kaka mwa 100 francs na ba heure. Oh là là. Nge ke mona heure nkaka me teka, nge vingila diaka, ti nge ke teka, en tout cas, beto ke vwanda mingi na souci nga wenze ya vutuka. Oh. Bo heure wenze vwandaka, en tout cas, beto vwandaka ça va. Mwa ambiance, en tout cas, mwa ambiance vwandaka. Mama Fifi kwiza, mama Bijou. Souci mingi wenze beto ya bonga. Ah. Ba kwiza. En tout cas. Dizina nani? Hein? Dizina. Dizina Mapasi. Mapasi. Mapasi, mama na Abraham. Mama na Abraham. Ah, nge mosi me bikana na wenze ya manga. Kaka, kisona kaka, play kaka. Oh là là. Meza pe ke vide apparemment. Ah, meza pe ke vide. Tala kaka ba possibilité yango pe. Ah! Kele ve po ba client kele ve, tala ba bien beto na kuteka. Mbongo kele ve, ba client pe kele ve. Oh, kana bima vwandaka mwa mingi. Bima vwandaka ya ke benda pe ba. Voilà. Ah, ke ba ke kwiza. Maintenant, c'est le moment. Ah, beto na kusupporter ka, beto na tala kaka beno. Muti beno ke sadila na balabala ya. En tout cas, merci mingi. Merci, maman. Beto me kuma beto presque na nsuka ya émission ya beto. En tout cas, awa nde kaka vanda bureau quartier. Bureau quartier, ya kele kaka, yau yina, parce que basalaka yau, tout juste place vwandaka wenze ya ngolo, samu na kusala pe sécurité ya bamama ke na kutekisa. Ah, ok. Yau batumbu kwiza planter. Bureau ke vanda. Yau yina. Ah. Ba kwiza bika awa, donc. Bâtiment yina mu na kumona kuna. Ya ke bureau ya l'État. Ok. Yau pe beto ke na kubudila chose, il fallait kutu ya vwanda ata sous-ciat diaka, ya bwela ya police, maboko, voilà. Samu na kutwadisa beto, mais kima mosi. Ah, en tout cas, Papa José, matondo mingi, puisque nge me tambudisa beto na avenue ya nge, nge me expliquer beto yina nyonso kele difficulté kwaku na avenue ya nge. Mu zaba ve kana diambu ya nkaka kele ya kubwela, yina beto yuvusa nge yo ve, puisque mu banza ti muna nge beto zona kabwana awa. En tout cas, diambu kaka me bikana awa, na yina nyonso beto me tuba, na yandi na ke na ntima kiadi, yandi kwiza sunga beto kwaku, Ne fût-ce que mwa ba pont yina, parce que beto mosi pe, ba maboko ya beto, ya kele kwandi, beto lendaka arranger kwandi na maboko, mais kana pont kele ve ata beto me ku arranger. Pont kele ve. Moyen ya kuluta pe kele kwandi ve. Inutile kwandi ya ku arranger ba nzila yango. Yau, ba bika bika beto. Beto pe nyonso tu, beto ke kaka na ville ya Boma. Beto kele ve kana na Tchanga Sud, kana wapi sika, mais beto ke kaka na Boma. Commune de Kabondo, ya ke kaka na Boma. Voilà, merci, merci beaucoup, Papa José. Matondo mingi, me tondila beno déjà kilumbu ya mbote, et puis ba mambu nyonso ya mbote samu. Kilumbu ya mbote. Merci beaucoup. Voilà. Munu toujours Moïse Mambuku, beto ke diaka na papa na ngambu, bandaka tambula na beto, papa Ngoma, beto me kuma beto presque na nsuka ya entretien ya beto, sinon ya découverte ya beto ya kilumbu ya bubu. Ya, mu zaba mpe kana diambu kele ya kubwela, et puis mwa ba mbote. Merci na émission Fara Fara, kisalu yayi beno me sala yayi. Vraiment, Nzambi bwela beno ya mingi, samu beto nata kisalu na ntwala. Beto na kulomba na bamfumu, ba député, ba kwiza bwela beto maboko na quartier ya beto, et puis beto na kulomba diaka na nouvelle mama bourgmestre ya Kabondo, yandi sala ba visite na ba quartier yina a me kwiza kutana. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Papa Ngoma. Munu na beno beto ke kutana me na bilumbu ke na kwiza. Kilumbu ya mbote. Merci beaucoup. Voilà. Merci na bampangi nyonso ke landaka émission Fara Fara. Beno ke pesaka beto confiance. Et beno ke soutenir ke beto na beno ke soutenir ke beto ve. Beto me benga beno, beno soutenir émission Fara Fara. Tala ba place beto ke kotaka mabanga, mwini, mais toujours beto ke vanda samu ti beno tala, beno nyonso biminaka kwaku, me kwendaka Kinshasa, Europe, Asie, partout na monde, me pesa beno ba mbote, mais beno tala place beno biminaka, beno tala fondation ya beno. Voilà, munu Moïse Mambuku, na équipe ya Fara Fara, beto ke vandaka toujours costaud, beto ke travailler ke beto nyonso en collaboration. Voilà, merci na mama Célestine Ntula, leader des leaders, samu na initiative yayi. Et merci na mama Yvette Nzinga, partout na kulandila beto ba big dédicace, et pourquoi pas na Jean Kia Mukelenge. Alain Poba, yandi ke na manima ya caméra. Merci beaucoup. Et pourquoi pas na Enoch Malonda, CJ Man, ba mbote mingi. Munu na beno, beto me kabwana awa, beto ke kutana na numéro ya impa. Ciao. Sen TV Fara Fara est une chaîne YouTube œuvrant pour la promotion de médias de proximité. Sa mission est de former, informer et divertir ses téléspectateurs. Nombreux lui font confiance en l'associant à leurs cérémonies. Faites la même chose, vous ne serez pas déçus. Nos services : couverture médiatique, retransmission en direct sur YouTube, annonces, événements, publicité, mariage, deuil, anniversaire, documentaire, émissions, découvertes, concerts, promotion de vos clips et théâtre ainsi que les jeunes talents. Surtout, commentez, partagez, likez la vidéo si elle vous a plu. Car le travail de qualité, c'est nous.